米多伦的罗米阿米阿，祈祷每一天。O nanu kansya no faluzo a mi lemak do nga ayay a lemak， 以感恩的心行善。Sari kakak mapulung平安，malacay kita a milayap do suar no kawas。姐妹弟兄平安，我们一同领受上帝的话。以罗马14 at 15 atusir suarsa uya caay pitahliat at tamlaw to lalok ningla uya tier sanay to para awaay to raraw akawas upitier ningla to kawas ko saka unga ayay at tamlaw kiso han no kawas a milayap saan。 那信靠判罪人无罪的上帝的人，上帝要因着他的信，而不是他的行为，使他跟自己有合宜的关系。罗马书第4章第5节。Salikakaaw, upitlemak kita o misa Kristo ay to nga ayay at lemak sa ay ko sa pifalis a miala to sa palemel no kawas. Nika unay faluto ay ulah kita ami patarahkar tong ayay awayway ami aray to kawas. Nakani tatamaan ko ulah at tumikumi ningra ami safalo to urip no mita。 我们行善不是为了换取上帝的祝福，而是借着活出良善的生命来表达对上帝的感恩，因为他丰盛的慈爱与恩典使我们的生命得着更新。Mi tolong kita， 我们同心祷告。Tapangao mi kansya kako tonika tatamaan no siniasa iso amilayap itakwanan a malawawa no miso. Pakainian ako nga ayay awayway ami palusyang to ulah no miso。 主啊，我感谢你，因着你的恩典，你接纳我成为你的儿女。我要用良善的言行来传扬见证你的慈爱。Pakani i tatamaan angangan no tapang ji Yes Kristo a mitolon。 Amen。 Nanay mapalamat no kawas kiso， 愿上帝祝福你平安。